Yani nanga Chani akukabaisa Jackson olelera enake anandiuza kuti zinthu zimene chaji sizabwino iya. Madzulo abwino kwa nonse ndipo kuchokera kuno ku Times Television TTV tsopano ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Wonder Msisya. Koma poyamba nayi mitu yache. Unduna woona zamalo ukuchita kafukufuku wa ndalama zomwe zinagwiritsidwa ntchito yomanga nyumba zosika mtengo zomwe boma lakale la chipani cha Democratic Progressive DPP linayambitsa. Nyumba ya Malamulo yalandira malipoti awiri omwe akuonesa kusakazidwa kwa ndalama za chitukuko cha madera mzaka za 2015 and 2016. Nduna yoona zamalo Akezi Msukwa yati unduna wawo ukuchita kafukufuku wa ndalama zomwe zinagwiritsidwa ntchito yomanga nyumba zosika mtengo zomwe boma lakale la chipani cha Democratic Progressive DPP linayambitsa. Rebecca Chimjeka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Matthews Kasanda. Amsukwa ati kauniuni ali mkati pakadali pano pofuna kulondereza ndalama zomwe zinaperekedwa nthawi yomwe ntchitoyi imagwirika. Iwo ati boma libweranso ndi ndondomeko ina yomwe andale sangalolerepo. Amene sanalipire ngongole panopo tupanga kafukufuku kuti tikhale ndi anthu onse amene anatenga ngongole. Mwinanso nene kuti paliso anthu ena amene anatenga ndalama kuboma yoti wakapanga deliver materials koma sanapange deliver. Ndi anthu onsewa tikapanga audit limodzi ndi anthu amene anatenga ngongole. Boma la usogoleri wa ronse lili ndi chikonzero chomanga nyumba 5 mudali lonse la phungu okwana 193 omwe ali mdziko muno. Yalandira malipoti awiri omwe akuonetsa kusakazidwa kwa ndalama za chitukuko cha madera Constituency Development Fund mzaka za 2015 ndi 2016 komanso 2017 ndi 2018. Komiti ya Public Accounts ndiyo yapereka malipotiwa ndipo wapampando wa komiti a Shadrack na Malomba ati khumbo la komiti kuonesesa kuti zotsatira zomwe zaperekedwa malipotiwa zigwiritsidwe ntchito. Ana Malomba ati izi zithandiza kuti anthu azigwiritsa bwino ntchito ndalama za boma. Ana Malomba akufotokoza. Mwa chindunji malipoti amene awiriwa tikuyembekeza kuti office kwa president iko komanso kwa president kuzera kwamene koko anthu amene amapanga zimene zolakwikazi apanga discipline. Amene sanaphunzire bwino kapena ndi osaphunzira bwino aphunzitse bwino. Komanso mmene muja tinanenanso mmene kuti vuto linaso ndakuti anthu amanga wapanga transfer. Controlling officer kumpanga transfer opita kumene ngokhala miezi 3 wachoka pa district council. Tunena kuti nkhani umene usodani usiidwe usapitirire yayi. Tikakhandi ndi controlling officer azikhala pa mount haita. Kwinaso peza kuti mwina mage maudindo au director of finance a procurement kapena public works kulibeko anthu amaopa kukhala kumudzi. Tikuti nkhani umene usodani usidwe anthu tikeko anthu kuma district council kuti ndama ziti azisamalira bwino. Maiko a Malawi ndi South Africa achita zokambirana zokhudza ndalama za pension za Malawi amene ankagwira ntchito ku migodi theba mdziko la South Africa. A Malawi pafupifupi 47,000 ndiwo adagwirapo ntchito ku migodi mdzikoli. Nduna ya za ntchito Ken Kandodo yauzanso aphungu wa nyumba ya Malamulo kuti achitanso zokambirana ndi mabanki omwe akusunga ndalamazi mdziko la South Africa. Akandodo atinso nduna ya za ntchito mdziko la South Africa ipereka yankho pa nkhaniyi sabata ino. Matthews Kasanda walemba ripotili. Papita zaka zoposa 30 pakadali pano anthu ochokera mdziko muno omwe ankagwira ntchito ya migodi mu dziko la South Africa asanalandire ndalama zawo zopumira pa ntchito. Malingana ndi Akandodo, ena mwa anthuwa adamwalira pamene ena ali moyo koma kukhala moyo wa umphawi. Iwo afotokozanso kuti chisankhireni kukhala nduna yoona za ntchito akhala kukambirana ndi akuluakulu mu dziko la South Africa pofuna kuonetsetsa kuti anthuwa alandira ndalama zawo.
Iwo ati pakadali pano anasonkhanitsa mayina anthuwa omwe adaperekedwa ku dzikoli. Andalama bwera mapaka promise tamukwanisa Nkhani ndikutenga ndalama zanu zatheba ufuna mavoti mosachitika zaka 33 panopo ansone ndalama zawo ndipo ntaona zimezi last year tili mkati mopaka zathu za project job creation ndinapita South Africa koma ndi nduna ya zaleba kumeneko komanso ndi mabanki amene akusunga ndalama zimenezi onsewo ndafotokozera nkhawa zimene tili nazo ife kuti abale athu kuno Malawi ambiri amwalira kulika ndalama zimenezi chifukwa adagwira ntchito ku migodi. Ndisizoona kuti Nkhani izingokhala choncho osatha ndi nduna za leba South Africa anandipaka promise ndilonjeza kuti iyeyo personally apaka handle kesiyo ndipo azandipasa ripoti mkati kuyambira kwa chaka cha mawu chino cha 2021. Ntchito za migodi zomwe anthuwa ankagwira mu dziko la South Africa zidathetsedwa mu chaka cha 1988. Senior Resident Magistrate Shairin Chilwa amene amamva mlandu wakatangale wa Collins Magalasi amusamusira ku bwalo la Industrial Relations. Amagalasi akuaganizira kuti anagwiritsa ntchito molakwika ndalama zokwana 10 million kwacha polipirira malo ogona nthumwi ku msonkhano waukulu wa chipani cha Democratic Progressive DPP pamene anali mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA. Lero kummawaku boma linabweretsa mboni zisanu ndi imodzi kubwaloli koma mkulu wozenga milandu m'malo mwa boma Stephen Kayuni anati mlandu supitirira mpaka Chief Resident Magistrate Patrick Chilwa atapeza weruza mlandu wina kuti amve mlandu. Zambiri ndipotili. Mkulu woyimira boma pa milandu a Stephen Kayuni anauza olemba nkhani panja pa bwaloli kunena kuti mlanduwa upititsa kwa Chief Resident Magistrate Patrick Chilwa kuti apeze weruza wina mlandu. Akayuni anati ndi cholinga cha boma kuti mlandu uyende mwachangu kuti chilungamo chidziwike msanga. Mlandu umene wakuyamba lero kuti lipo milandu ingapo walero unali wa kulipirira chipani cha DPP ku Blantyre ku convention ndalama zokwana 10 million. Panali mboni 6 zimene akuyamba lero perekera mboni wawo koma lero mamawa ndime tauzidwa kuti file yabwerera kwa Chief Resident Magistrate kuti ayipatse koti ina kuti koti yomwe imapanga city court ya Chilwa imene ipachitika ma transfer apita ku Industrial Relations Court. Malingana ndi zikalata za kubwalo la milandu Amagalasi adatulutsa ndalama zokwana 10.5 million kwachazi ngati kuti zikagwira ntchito pa misonkhano yophunzitsa anthu ntchito zosiyanasiyana za bungwe la MERA. Ndipo pa 18 February chaka chino Amagalasi adakana milandu yonse imene akuazenga pa nkhani. Inkosi ya Makosi Gomani 5 yalandira katemera wozitetezera ku matenda a COVID-19. Iwo alandira katemerayo limodzi ndi abale awo ena monga mayi awo komanso akazi awo. Gary Samati wadza ndi zambiri mulipotili. Inkosi Gomani 5 wati walandira katemerayi mu mzinda wa Blantyre poona kuti achibale ena ali mu mzindawu. Atamaliza kulandira katemerayo, Gomani wati Amalawi akuyenera kulandira katemerayi ponena kuti alibe vuto lina lililonse. Tikati tabaya atithandiza kuti titati pasogolo katirumbuku katipeza thupi lathu izathe kumenya nkhondo kwanilisa kuti titetezeke. Anthu ambiri azibale athu taataya chifukwa cha matupi awo sanali mphamvu yokwanira kuti athe kumenya nkhondo ndi mliri umene. Kwa Malawi yonse anzanga bali ndi alongo tikulimbikitsani kuti tiyeni titenge nthawi imene tikabayitse. Sizutenga nthawi yayitali yayi. Ngati pali mafunso ena ndi ena zafunse na zidokotala kuno ali nkuthekera kukupasani upangiri wonse woyenera. Kumbali yake Trust Kavira yemwe ndi mmodzi wa zachipatala ku ofesi ya zaumoyo mu mzinda wa Blantyre wati azaumoyo akugwira ntchito kuonesesa kuti Amalawi alandire katemerayi. Asanalandire vaccine ameneyo timafotokozeraso ma side effects. Ndicho linga chonena kuti mwina tina timene tingakhalepo sitingaoneke mwina mwapompano mwina tithakuzaoneka leta. Timasiyaso manambala athu nena kuti okay mwina ngati maona ichi tibwera tithamanga tikutani tikuthandizeni. Koma so far so good. Palibe amene wadandaulapo kapena kuti waonapo china chilichonse chodabwitsa chiyambireni kulandira vaccine ameneyo.
azaumoyo ati pofika lolemba sabata ino amalawi okwana 25,000 anali atalandira katemerayu. Ndipo nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yace. Unduna woona zamalo ukuchita kafukufuku wa ndalama zomwe zinagwiritsidwa ntchito yomanga nyumba zosika mtengo zomwe boma lakale la chipani cha Democratic Progressive linayambitsa. Nyumba ya Malamulo yagwiritsa ntchito malipoti awiri omwe akuonesa kusakazidwa kwa ndalama za chitukuko cha madera mzaka za 2015 ndi 2016 komanso 2017 ndi 2018. Ndipo inkosi ya makosi Gomani 5 yapempha Malawi kukalandira katemera. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook page pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani zotchinga ku nkhope maski nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndine Wonder Msisi, apitilirani kuonera maprogramu otsatira mwakoma nonse. Body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts